The parish church of Nuestra Señora de Gracia in Mabalacat was founded in the year 1712 through the fulfillment of the Augustinian Recollects mission for Pampanga and Tarlac, with Mabalacat becoming the focal center for missions. Surrounding the parish is Santo Niño Parish, Bamban Tarlac on the north, Santo Rosario Parish, Tinabang Magalang on the east, Clark Air Base on the west, and San Rafael Arcangel Parish, Mabalacat, Pampanga on the south. Professor Lino L. Dizon, author of The East of Pinatubo, mentioned that the importance of Mabalacat in terms of the Recollect Augustinian Order's mission in the Philippines during the Spanish period is a significant point that the existing generations in the town have forgotten. With the three pioneer Recolletos, Father Andres de San Fulgencio, Father Manuel de San Nicolas, and Father Juan Santo Tomas de Aquino, the mission for Upper Pampanga has succeeded. Thanks to Father Andres, the Mabalacat mission was founded. Aside from demonstrating spiritual acts as his primary labor, temporal matters have also been evident through the building of houses and sowing of farmlands during his tenure, which is a visible sign of reduction, the Spaniards' procedure of Christianizing and conquering the islands. On September 3, 1717, based on his relatos to his superior, Mabalacat had already become the mission center in the Upper Pampanga mission, with at least 1,000 souls present. As the mission for the Upper Pampanga went on, a number of 26 Recollect missionaries served the Mabalacat parish as the head priests during this time. The last Recollect missionary assigned for the Mabalacat parish was known to be Father Gregorio Bueno de la Virgen del Romero, a native of Tarazona, Aragon State. On November 30, 1875, he was appointed as the parish priest of Mabalacat with a total population of 11,163 devotees. The parish elevated into a vicariate status under the patronage of Nuestra Señora de Guia during the Estado General of 1879. This elevation equals the parish as the seat of the Vicar Foreign of the Upper Pampanga Mission. Through the Recollect Provincial Chapter in the year 1876, it was on November 24, 1881, that the parish of Mabalacat was entitled as one of the prioratos or head parishes over the entire San Nicolas de Tolentino province of the Philippines, along with the municipalities of Balayan in Batangas, Santa Cruz in Zambales, and Boa in Marinduque. When the Philippine Revolution reached the localities of Pampanga and Tarlac in 1896, some Recollect missions in Upper Pampanga prompted closure for abandonment. However, Father Bueno remained steadfast in his spiritual talk in the Mabalacat parish. It was on July 10, 1898, when a number of distressed people of Mabalacat were believed to be ordered by a conspicuous family to howl Father Bueno from his convent. Furiously, it was said that the 66-year-old priest was publicly shamed prior to his death at the hands of a firing squad. Prominent traditions noted that his last words were in a form of curse that Mabalacat would cease to flourish. A curse that the Mabalacat people will never forget. The story of the Mabalacat curse was brought from one generation to the other, resulting in its association to the dreadful experiences in the town. Nonetheless, the devotion of the Mabalacat people to Our Lady of Grace was known to be stronger than the curse. Though repairs for the parish were made due to the destruction brought by the Second World War during the term of Father Jose Bondo from 1935 until 1949, the image of the seated Mater Divinae Grati
was installed during the tenure of Father Felipe Roque from 1949 until 1959. Father Felipe was inspired to have a carved copy of the image at the sanctuary of Porta Angelica, Rome, and San Giovanni Rotondo, Foglia, during one of his trips to Rome. The installation of the seated image shows the early devotion to Our Lady of Grace. An interview with Dr. Amada F. Tuazo, former Parish Pastoral Council Coordinator of Our Lady of Grace Parish, substantiates the people's devotion to Our Lady of Grace. Dakala mamadi apong itang Kindoloris nung kanong itang batuay sinabat uliping paneing pamadi prosesyon rosario ganaganang gagawan kay itang King Dolores Mascopata ito or nano ating kanong sinabat maragula batu banta lungugin da nung nga di makaitang miras ng tao nga nagkakinig. On September 21, 1972, until January 17, 1981, martial law became effective under Proclamation Number 2045 by the late President Ferdinand Marcos. Though the safety of many Filipinos were known to be at risk, religious freedom was still present. Dr. Tuazon asserts that Mabalacat people would offer novena prayers in honor of Our Lady of Grace for various intentions concerning current events. On June 15, 1991, the Pinatubo eruption was considered as the second largest volcanic eruption of the 20th century. Locals say that only the barangays of Tabun and Dolores were affected by the eruption. Other barangays were not affected because it was reported that a large rock blocked the possible passages of the Lahar. This large rock was believed to be the fruit of the Mabalacat people's devotion to the patron. Years have passed and the Mabalacat parish still stands with believers and devotees of Our Lady of Grace. With this, several milestones of the parish followed. On December 8, 2017, the church and altar of Our Lady of Grace were solemnly dedicated under the leadership of Reverend Monsignor Felicito C. Season H.P. as the parish priest. It was also during Father Season's time when the main retablo was renovated. As the Christianity in the Philippines celebrates its 500th year in 2021, Our Lady of Grace Parish of Mabalacat City, Pampanga, through the decree of Most Reverend Florentino G. Lavarias D.D., the Archbishop of San Fernando, Pampanga, by the grace of God and of the Apostolate See, stands as one of the Jubilee churches under the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, after almost 310 years of its existence. The Porta Sancta or Jubilee Door, which marks one of the milestones of the parish, was officially opened on May 2, 2021 through a solemn blessing, followed by the celebration of the Holy Mass with Most Reverend Florentino G. Lavarias D.D., Reverend Monsignor Jose Ulacap, and Reverend Father Irvin Ray S. Garcia Opi. The Jubilee Door features Saints Peter and Paul, who served the church with their preaching, ministry, and martyrdom, becoming the two pillars of the church. This coming 2022 marks the 310th year of the Mabalaqueño faith. Let us join and take part in this anticipated celebration.
nakikitang problema sa paligid natin ngayon? Ilan ba sa atin ang may sapat na pantawid sa araw-araw? Ilan ang takot mawalan ng trabaho o di kaya't nag-aalala na may sapat na ipon sakaling may magkasakit ang sino man sa pamilya? Ilan sa atin ang nakatira sa mga bahay na binabaha basta lumakas ang ulan? May kilala ba kayong hindi makapag-aral o di kayo huminto na para makapagtrabaho na lang sa kung saan? Kumita lang para may makain, isang kahig, isang tuka habang tumatanda. Mabuti na lang, biniyayaan din tayo ng maraming mga likas yaman, ng mapagmalasakit at matatag na kalooban, at ng isang lumalaking middle class na may pinag-aralan at ilang pang mga positibong bagay. Kailangan lang din talaga natin ng mga namumunong maayos at malawak ang pananaw. Sa halalang darating, may pagkakataon tayong baguhin ang landas ng ating bansa at ang dalhin ang ating sarili tungo sa isang mabuti't malinaw na bukas. 109 milyon ang bilang nating mga Pilipino. Noong Setyembre 2021, 63 milyon ang nagrehistro para bumoto sa 2022. Isipin nyo kung lahat tayo ay bumoto ng maayos. Nasa mga kamay natin ang kinabukasan. Ngunit sino bang pipiliin mo? At paano ka pipili ng tama na kandidato? Maaari tayong magsimula sa linalaman ng ating saligang batas, kung saan nyo makikita ang listahan ng good citizenship values, ang maging makadiyos, makatao, makabayan, at makakalikasan. When our leaders live and support these values, we will know that they deserve our votes. Educating ourselves about these 4 core values will help guide our decisions to choose worthy candidates. Sikapin nating maging tunay na makapilipinas sa pamamagitan ng ating mga pipiliing kandidato. These 4 core values are further broken down into 16 specific values that make up good Filipino citizenship and by extension, good leadership. Mabuting mamamayan tungo sa mabuting pamumuno. Alamin natin, intindihin natin, isabuhay natin ang mga ito. Ito'y hindi lang para sa ngayon, kundi para din sa bukas ng ating pamilya at mga mahal sa buhay. Anong klaseng Pilipinas ang gusto mong ipamana? Iisa lang ang pagkakataon nating bumoto kada 6 na taon. Nakikita natin kung gaano ang nagagawa sa bawat haba ng panunungkulan. Hihintayin pa ba natin ang susunod na pagkakataon upang muling maghalal? Sabi nila, kailangan ang 30 hanggang 50 taon na maayos na gobyerno para makita ang pagbabago. 2022's election campaigns will be fought in mainstream media, on the ground, and because of this pandemic, mostly on social media. Ang programang ito ay makatutulong upang mapag-aralan ng ating mga mamamayan ang 16 values upang kanilang maiproseso ang kanilang makikita mula sa iba't ibang mga kandidato at makapagpasya kung sino-sinong ihahalal. Habang sinasala ang totoo sa peking balita, ang mahalaga mula sa walang kwenta. Ito ang dahilan kung bakit itong programang bahagi ang 16 values ay napakahalaga. Ang marinig, mapag-usapan at ikalat sa social media. Ikaw, makaano ka? Dapat makapilipinas. Matapos pakinggan lahat ng yan, ano ang 4 core values na lumalabas sa preamble ng ating saligang batas ng 1987? Ano sa palagay mo ang pinakamahirap na value na isabuhay ng mga nasa politika at bakit? At alin ba sa palagay mo ang pinakakulang sa ating lipunan ngayon? Paano mo magagawa ang value na ito sa sarili mong buhay? Mula sa napag-usapan natin, pumili ng ilan sa mga sumusunod at gawin ito upang maipakita ang kahalagahan ng values sa ating pamumuhay at sa pagpili ng ating mga ihahalal sa eleksyon. Una, gumawa ng social media post para ipakita ang kahalagahan ng 16 values.
Pangalawa, gumawa ng meme para sa 4 core values at itag ang 4 na kaibigan. Pangatlo, gumuhit ng litrato na magpapakita kung paano mo maiko-connect ang 4 na values. Pang-apat, gumuhit ng logo para sa 4 core values at pag-ukulan ng pansin ang mga elementong gagamitin para sa mga values. Laging tandaan, maka-Diyos, makatao, makabayan, makakalikasan. Para sa mga social media activities, subukan nating mag-viral at gamitin ang mga hashtag na #16values, #makapilipinas. Makikita sa panimula ng 1987 Constitution ang mga katangiang mahalaga sa bawat Pilipino, lalo na sa ating mga lider. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Iboboto ko Makapilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan. Makalingat. Maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat. Siya ay di mangiiwan. Makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makapatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw Para sa makabagong tuwas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan. Siya'y makakapayapaan. Iboboto ko isang taong makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa BBCRV. Kaya kayon, siklod tamo po, kinlagyunig pampo ni nakampo kinbanalay Espiritu, panalangin kang San Miguel Arcangel. O San Miguel Arcangel, manlualo ka sana, kening pamakilaban mi. Antabayanan mo ken salansang, king dewa kaning mapamirayang demonyo. Pagamo mo kaya ka, king lupigan sana ning Diyos, at ika, prinsipering ehersitos ning banwa, king upayan tinggap mo king Diyos, patulandungan meking impyerno sa tanas, pati na ring aliwang mga rawak, ay espiritong luyon-luyon king yatu, at manintong king kasirandaring kaladwa. Amen. San Miguel Arcangel. Orasyo Emparata laban king COVID-19. O mapamakalulo, ampo mapagmalasakit ay igpami, aminan malidang kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, ban manakit kapatawaran ang pombye. Lalapit kami kaya ka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kaing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may akamate na karing dakala tao. Adwan mi ngeni kaya kaing balikdan mo kaming mitmong lugod. At iyatsat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Intakot mikin sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo rin taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkala mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling din sarili ra, king pamaglingap karing masakit.
mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalam retang miyawan na kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo retang lilingap karela, pagkala mo lang alang hanggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasawap kami karetang mangailangan at pakakalulo. Mananasana, pauli ni masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itihaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na puning kayampunan mo magsakdal kaming magkanlong. O kabanal-banalan na induning Diyos, musana pisawili ng aklismikya ka king kagulangan mi. Nune bagkus mo kami ikabus kin sablang panganib, o maligayat kanwana na birhen. Induning Divina Gracia, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Pio ni Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Kilagyuning Pampon na Kampoking Banal Espiritu, kang Kristo, kingaldo iti pagmasusyan tayo, ing kawulo ng Domingo ning karaniwan na panahon. Panamdaman tayo po ing presensya ning ginubo saltamo. At ban maging mabungay at makabaldugan ing kaya katamong pamagmasusi, agkatanda kayong makisan metong karing panalangin at pamagkanto. Di intensyones kaniti miso, kapasalamatan dari, members of 500 Club of Our Lady of Grace, at kapasalamatan tangang pong makatipon keti. Para king makapasubaling kapag nasandari, Jose Pepe Hison at Elmer Let Villarosa and family. Para king pamagmasusi ng kebaita ng Samuel Michael Dungka. At para king malagwang kapaldanan dari, Joel Miklat at Aurora Bautista. At para king kaladwa ng Iluminada at ding maldang kaladwa king Purgatorio.
Kya beta ang pungeni, kim pa magkanta, king dalit apamuklat. Ilagyan pa ang anak pa ni Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka antimo. Maya pagat panapon po kay kayo nga. Maya pagdatan po, amo. At yutana at tutuklo kay kawalang Domingo ng karno panahon. At nganing penandit panagkat kay kayo. Ing ganakantala keng luptam di katambit-bit at daral na personal kay donan ken Diyos kaniting banalamisa. Antimurin manimik tamo ganakan hindi patantang kasalan king milabas at manyawat tawad king Diyos mangganita magitang karapat dapat marapat niyampang kaniting banalamisa. Agdanagdan ngayon kasta mo yung kapadisyan, magkumpisal ko. King Diyos ang mayupayang tutu at kaya kayo kapatid. Uling mi kasala kong bina, king isip, amanat dapat at mayayaliwang kakulangan. Uli mitay panigapuko kas Santa Maria kapilamang biren, karisablang anghelang pong santo. At kaya kayo kapatid, ingi panalanyo king Diyos sa ginutam. Diyos sa mayupayang tutu pagalawa na katam. At kayong papataw na rin kasalanan tam, idala na katahan sana kimkielang angga. Amen.
Panalangin miyo, Ginoo, ipagkalubog king ing pulayin ing kekeng yato, miyan tabayanan niya kamamilataning payapa mong pamamahala, ban makapagsayaya ing kekeng iglesia alang pangabala, king kayang debosyon. Kamamilataning Ginoong Yesu Kristo nga ang biyat mag-ari kambim, king ameto nga ni Espiritu Santo, ameto nga Diyos, manggaman kapilan. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ng Sirach. Nung makananong king metong nga panyalak agagalomo, itataganing dinat, makanyan mayayakit, ing kakulangan ning tao, king keyang pamagsalita, king lungo ka ring masusubok, ing obra ning magtatalo, ing tao masusubok ne, king pamakilabay ng amano, king bunga ning tanaman, makikilala, ing miyukol a pamaningat kaniti, at king pamagsalita ning tao, karin makikilala, ing uri ning metong ataw. Eme pupurya ning tao, nung eme pa dindamig salita, king sangkan akarin niya mo masusubok ing tao. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalit a pakibat. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Mayap ing pasalamat king Ginoo. At ing daralit kapuryan king lagyuna, ning kakatas-katasan na Diyos. Mayap ing ihayag ing lugod ng ekukupas balang abak, at ing keyang katapatan karas ning kabengyan. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Ding taong banal, lumabong la, kalupan ning palmera. Lumabong la kawangis daring duto nga sedro ning Libano. Mangari la karing duto nga mitanam, king tuknangan ning Ginoo, king templo ning Dios, dagol la at lumabong. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Agyang matuana la, mamunga la pa. Manatili lang mabihe at sagiwa, iti ipakilala na king Ginoo, makatuliran niya. Yaing kakong talapaglualo, aalang kakulangan. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Kaduang pamamasa. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Potang miblasya ing katawan ang malalaso, at miyalilan niya ing anting kamatayan, ketang alanang kamatayan, matupad ne kanita ing kasulatan, mesintang ne ing kamatayan, ing tagumpe ganap na. O kamatayan, nukarin ing kekang tagumpe, o kamatayan, nukarin ing kekang upayang manira. Ing kasalanan, ya ing upaya ng manira ning kamatayan, at king batas ya kukwanan ning kasalanan ing upaya no. Inya pasalamatan tayo ing Dios, king tagumpe, ababyan na kekatamu, king kapamilataning ginutamong Heso Kristo. Uli na nito, pakamalan kong kapatad, magpakatatag kayo at kayo pa'y siralog, magobra kayong alang patugot para king Ginoo, uling baluyo, king ing kaya kayong kasuywan, king Ginoo kapilanman, mayalang kabaldugan.
ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Katutuan o Ginoo ingke kang amano, papagbanalan mo ke kingke kang katutuan. At kaya ka antimuro. Pangipasyaging may pabalita at pangkang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Salita niya ng mga isusiding talimhaga nga na iniatay ng bulag ing kalupan ng bulag. Nung tayrane, pareho lang manabo king kulkul. Alam estudyante may git king kayang maestro. Dapat nung estudyante ayari na ing kayang pa mag-aral maging kalupa niya mo ning kayang maestro. Bakit napapansingan mo ang puling king mata ning kayang kabatad? At emo-emo napapansingan in trosong at yung sariling mata. Baka na namang sabihan king kayang kapatad, paboren mong idayuke ang kayang puling. Ngayon eme akakit in trosong at yung mata. Hipokrita. Ilakome pa ang trosong at yung mata. At kanita masalaming akit at ilako ang puling king mata ning kapatad mo. Eya mamungang marwak ang tanaman na maya. Makilala ya ang balang tanaman karing bunga na. E kayo pupupul biabas nung intenam niyo santulya. E kayo naman mupulubas nung intenam niyo lansones niyo. Papalto yang kaya pa rin maya pabaataw. Iba't king maya makalaman king puso na. At papalto yang dewakan ang marawak ataw. Iba't king marawak o makalaman king puso na. Uling magsalitaya ing tao agpangking makalaman king puso na. Kapatid, ang mayap na balita ng kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Bayo tamo paike, king kagatamong refleksyon, o king kagatamong pamigunam, aduan tamo pamupuin ka masala na isip ang puso, king Banal Espiritu, at nga tamong manalangin kaya, datang ka, O Banal Espiritu, datang ka milataning masikanan ng pamilatan, ning minalablabalagod, ning Immaculadang Puso ng Maria, at kang pakamalan ay esposa. Amen. Minsan ba po, good afternoon po kay kayungan. In kekatang gospel reading ngeni, baca po kang San Lucas. Atin niya pong metong talimhaga ka rin ang ginutang Isu Kristo, makuyad yang makuyad. At nga na, bakit apapansingan may puling mata ng kekang kabatad? At mo ni manapapansingan ng trosong atyo ing sariling mata mo.
nakakekeni ing meto nga kwento tungkol king meto nga lalaking babayer. Bangkanita, ing asawa niya, ay nagpagbintangan, unahane, ika nga na, maglalaki ka nga na. Tang kumari mo sinabi na kanako ita, namin, saan ka? O ba't gagawan mo yan? Ngayon iya, super kababayero datang. Ang buwan natin pang metong kwento, tungkol kay metong kliyente na ning metong businessman, sabkon niya. O tang wikit la, ining sabkon, kliyente nga ini, ang tatsap at ni katawad. Matawad yung matawad. Ala papuking puhunan niyo yan. Ing buri yung ala paking puhunan ko, ing buri yung ibayat ko kay kayo. E pumalyari ing bawasan niyang pagyapa. Kay ba't mitaltalan lang? Kay ba't ngani pala ining boss nung nuyang makipag-obra, mas terribly, king amanawad na, karing aliwang tao. Anyapin nga na, patakakit ko nga na, minsan niya nga nang sinabi, nining boss na, patakakit ko yung sarili ko, kening sab ko na kliyente ko, na, I-realize na ito. Maganyan mo naman, ang meto nga tao, masakim. Antat sa masala yung matakaring kalupa ng sakim. Agad ng akakit ita karing aliwangin niya, mas masakim niya. Ito po yung buri na sanang ipayabot kaya katao, nining makuyat at ilumhaga ng gino. Bakit? Apapansingan may puling king mataning kaya kapatad at emon napapansingan in trosong atsuking sarili mong mata. Ini po upuntirya kitang kareng fault finders, kareng masala mata, kareng kapatad ng magkamali, ngening ila mismo, dakala magkamali. Nung halimbawa man, ingginong, hinanak ang pagkakataon, hinanak ang panahon, para magbayo, gawan mo kaya ita. Na imbes na masala ka mata, karing kasalanan na rin kapatad mo, makapaligid kaya ka. Sana lawen may ingke kang sarili pa mo, korekan may pa mo. But as it is, ing malilyari, dakala rin fault finders, patuloy nita, ikakalat ing kasiran, ing karokan ketiting yat. So kaniting banalamisa, adwan tamo king hapong ginandina aslagana nakatasa puso at isip, na akit tamo ing kekatamong sarili, ing kekatangkenan, ing kekatang pamagkamali, at etamo babalandray ni karing aliwa. Nune, sana in Diyos, pinanakatamong grasya, para bang kanita, akit tamong masala, ingke katamong kasalanan, ingke katamong pamagkulang, ingke katamong pamagkamali. Imbes na iti, ibalandrame, iproject me, karing aliwa.
Mangkanita, ing mayap, busalta, miral. Amen. Talagkata, sasalpan tayo ko. King Diyos, igpang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Yeso Kristong anak na bungtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus mete at mikutkut, tini paya karing mete, king katlongaldo sinubliang mebil, pepay ta siya banwa makaluklok wananin Diyos igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti ban mukum ka rin mabie ang pong may ngamate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa makding santo, king pangapataw da rin kasalanan, king pangasublurin mete at king bie alananga. Amen. Ginoo, pagdasan mo mamungang mayap ding sablang tao, sa upon mo kaya sana tingatan king aldol doming pamibye-bye, bangkita eke malilikin dalan at atahid mila, tingali waming kapatad, miras arapan mo, ing pakibat king balang kedunan Ginoo, papamungan mo king mayap, itangan po. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para karing pamuntok ning Santa Iglesia at ting talasaok do, ibuklat do sana ring karelang mata, puso at kaisipan, banketa matampareng atay ing balayan ning Diyos, king pamaglakbe ng painturo banwa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para karing pamuntok ding bansa, masapsap da sanang pag-aralan ing turo ning maestro, banketa makapakiwangis do king kayang pamanyuyo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para karing magnasang manimuna karing pamipulong king panalangin, pamagaral karing amano ning Dios, pag-aralan da sanang miyamasamas ing pamagsadya at pagsadyan ing karelang nasang gampanan, ban pareulang Emilisya king dalan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para kay katangan, ilakota sana ing masampat ang makalaman karing puso tamo, banketa makapatotang bungang miknong kayapan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Ngeni po adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papamungan keng mayap. O ikpa, pagramdaman mo sa at pakibatang, ining kayadwanan ng kay kang balayan, bangketa king akakit daring aliwa kay kami, abalo ring makalaman karing puso mi at mayagyag lang tuki, king alimbawa, idiyado ni kawamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ave
Manalangin kayo batad, paningkakot kay gayon daon, matanggap yarapan ng Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, ki kapuri at kaligayan ng kayang lagyo, king kaya katam kasaplala at ni mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tayo ay paming miglalang, ibiyena sa kami, ing kaligtasan iting tinapi at alak, adarawan mi bilang tanda, ning keking lugud, at pamanyambo. Idiyadon mi kumilata ng Kristong ginumi. Amen. Ginuma na tiliya kay kayo. At kaya ka At antimo. nayo rin puso'y Makayat nanog. salamatan tayong Diyos sa ginutang. Iting karapat dapat at Tunipin matulog. karapat dapat at matulid sugat magakabusing pasalamatan da ka king sablang penandid at numan ka rin o ginubanalay pa. Mayupain dito talanganggan Diyos kamulatan ng Kristong ginum. King kang lugod, binukod mo kami, panipakilala mo yung kang karangalan. Agyang gilutan da kapaolan ng kasalanan, may ginawa ka pa mo ring paralan. Ban makapagbalik kay lukik, ulinita yung kaluguran mong anak, may tao yung kalupa may iba nating kalupa may tao, makapagligtas kay kami king kapahamakan at pangalilikin dala. Kami ulatan na rin ang ngel ng banwa yampang da, yung karelang panalangin ng pamanyamba, kabang magsayala harapan mo, kapilan man. Miyugnes saing siwalam king karela, king matagong perang dalit, ning kapurian at ngaming ang kakanta. Tunay ka pinbanlogin ay kayong panibataning sablang kabanalan. Ulinito pagparlam ko yung pabanalan mo sa niting ay nga slag ni Espiritu Uban para kay kamalyalan katawan at daya ng Ginong Yesu Kristo. Bayang dahil kusang loob kayong pamilas at kamatayang kinuwaning tinap. At pipasalamat ka kay Piraso at binyan ay karing kayong disipulos nga tanggapan niya ikumin at kanan niya iti ang ganap ng katawan na mitawan para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga po ng kinuwaning kalis. Pasibahin pa salamat kay kadunyanin kalis ka rin kayong disipulos nga natanggapan niya ikong at minumkaw ka ni. Iti ang kalis ng ganakong daya, ang daya ng bayo talanggang tipan. Amibu para kay kat paring sablang ta, panggitay patawaran ng kasalan dapta niyo iti bilang kapika ganakan kanap.
Pasyagdang ini misteryo ng kasalpantayan. Kamatayan at pamanyubli ng ibigin ng taon niya kaya tinapin ng kalis ng kaligtasan. Dahil pasalamatan kay kayong pepilyan kami, matampang talaga darapan ban sumuyo kay. Mapambami ng paggamumo kay kami ang sanang isulusul. King katawan at dayang Kristo kipuna na kami ang tingmetong nimba ng Espiritu. Inakan may oy pa in Santa Iglesia makalaganap King Meto Yat, Baniginap Yasa, King Lugud, Kambenin kay kaming Papi Francisco Florentino kay kaming Arsobispo, Pasiano kay kaming Arsobispo Emerito at ding sa Blang Pari. Ganakan mo lang, ding kay kaming ipanalangin niya. Insan pa kay lugtam, ganakantal, ding kay katam personal akidonan kin Diyos, kaniting banalamis. Ganakan mula naman, ding kapatid ng pepay naon at maninayang subling niya, at ding sablang miyang nabiyet, nagapan mo san. Maligay ng harapan pagalan mo kaingan, gaan kayong karapat dapat magkamit, king yalang hangga, pangkambenin na Birhen Maria, hindi ng Diyos, kambenin San Jose, kayang kalinis-linis na esposo, kambenin na Apostoles, at ding sablang santos, at tinupad kayong malmong kaburian, king kay kabaning panun. Puri nagat paligayang kamamilatan ng Yesu Kristo ang anak mo. King kamamilatan ng Kristo, kambiyan at kay pangmayupay. Kagun Espiritu Santo po nagat parangalan, manggaman, kingalangan. Inipurian tayong igpa, amigdalang at maganak ka kay Papa. Ikaw isgamyo ginukingga sablang maro, malagunong pagkalo, ang kapayapan kayong panahon mi. Maging asawapan ang kayong pagkalulo, para di kayong may kabus king kasalat, ligtas king sablang kaligaligan. Kawunay kami kambiyan, malikain ka panaligan,
Kimpanyatang Iso Kristong kagaming kalapangawis. Kristo sinabi ka rin kayong apostol, ang kapayapan lalakpang kong kegay, ang kapayapan ko kegay mo, sana balikdan ng kegay may kasalan. Nilawin ng kasalpandian, ang kayong iglesia at pamayapan, ang panbilog na pangking kaburian. Kamjet magari manggaman king alanganga. Amen. Ang kapayapan, ang ginamanatili sa kapilan man kegay. At kaya ka antimuno. Bakit tapungin, may kakamitong tama at may kakalugot king ganun kapay. Yes. Yun ko din Diyos na milakong kasalanan ng iya, Rumiyaws kingapunan ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas niya nga mano mo, kumayap na ako.
Siklod mo po, ing tatak ning mabye Diyos. O kakong Diyos, kakong malugudaig pa, tatanggap ang kengmit mong lugod at kapasalamatan, ing kaya kang dibinong tatak ning pamamingwa. Ing kaya kang kadyosan, babalot ne, ing katawan ko't kaladwa, manggamang kapilan. Duro ko kumit mong pakumbabang kapasalamatan, at darawang ko ing matinding lugod at katapatan kaya kakong pakamalan na igpa. Pagparalan po ko kaya ka, ing panwalo mo ko at ding pakamalan ko, kapamilatan iting makapasubaling tatak at pangako ko ing biya ko, king pamanyuyo kaya ka manggamang kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan na igpa. Ibiya mo yung pakalulo mo, kareting masakit a panahon, kaluguran na igpa, daraan ko kaya ka ing katawan daya, kaladwa, at panga Diyos ning kaya kang lusok kaluguran na yanak. King pamamayad para ka rin kasalanan yato, anpong para kaligtasan da rin sa blang anak mo. Amen. Panalangin para king 2022 pambansa, ampong panglokal election. Manalangin tamo, banking daratang pabansa, ampong panlokal election, ing tune a mag-ari ang kaburyaning Diyos, amamantabe ka rin sa blang bansa. Abe-abe tamo pong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampong terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampong sabwatan, bang makapamarait. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampong makitid apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, apa mga mano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing konsensya mi, yaing gawan tunek, tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kaya kaldan, ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban indignidad ning tao, yaing parating galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampong may na, ilaring may git miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing pamanyese, king kalikasan, eya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing pamisan metong, yay mamiedalan, king daklat ning kapayapan, ampong katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod kalupang tao, ing magintuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo. Pastol ning kaladwami, ampong talapagligtas ning metosikluban, ing politika yung pigkalugmuke kami. Meto nga panagkat ban sumuyo ka ring sabla, ampong dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, antimo ing pamanantabe mo kaya kami. Mananasanang ing pamanantabe mi king politika, para ka ring botante ampong kandidato, mamie parangal king malalagyo mo, at makasawop ban sumulong kami king kabanalan, manggamang king alananga. Amen. Luklok tapo sa guli para po king kapabaluan. Ngening kapata Domingo ning Pebrero, ding sablang parokya ning Mabilog a Arkidiocese, mi kaka-second collection la para king miyayaliwan sektor, asusopa ning Santa Iglesia, ketiking kekatang bansa, at Mabilog Gayato. Ngeni pong Aldoiti, pasibayo tamo pong mi ka-second collection, para king bulan ng Pebrero, ang makaparakil para king World Day of the Sick, Obulum Sancti Petri, St. Peter's Pence. Ing kabuwan daring mali kumadonasyon, midaon la king Episcopal Commission on Health. King lagyunan ng kaya katamong Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Labarias, D.D., at ning kaya katamong Kura Paroko, iamong uselakap, ipayabot mi po ing maragula kapasalamatan, karing ega na ganang saup, adadake yu po paring kaya katamong kapatad. Mananasana ing Diyos,
king kapamilataning kaya katamong malapatron, ing induning divina grasya, mas lalo nakatamong antabayanan at pagkaluban grasya. At antimurin po, keng daratang pong March 2, 2022, umpisantane po ing magrasyang panauning Kwaresma, kapamilataning awsan rang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Kambenaniti, ding makatuki, ilapin po ding oras king misa, king mesabing aldo. Alas 7 na po ning abak, ang popong alas 6 na po ning gatpanapon. Makanyan mo rin po, pasibay mila pong anyaran kaya kayo, detang malangin palaspas ame bendisyong karing may ngalaba sa banwa, ban ilang masilab at magawang abo. Malyaryo pong idala at lakwan kening kaya katamong parokya. Dakal pong salamat. Manalangin tayo. Ipasig ng kapamilatanan ng magligtas mong kaalam, panigapumi king kekang pakalulugino, ing kapamilatana mo din iting sakramento, apapakan mo kay kami king kasalukuyan na panahon, pakisulo mo kami naman sa kimgelang angga kamilatanan Kristong Ginoo. Amen. Bendicionado kayo ng Diyos, ang Ipa, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Misa mayan, may kayo king pa, may kakalugod. Salamat king Diyos. Ay, Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na maka-Pilipinas, maka-Pilipinas, na maka-Pilipinas. Iboto ang maka-Pilipinas, na maka-Pilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Di mangiiwan, makakasama ang lahat. Makatotoo, hindi sinungaling, makalingat, maalalahanin, makatarungan, makakalikasan, iaalay ang buhay para sa bayan. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, maganda sa kanya lahat ng katangian na maka-Pilipinas, na maka-Pilipinas, na maka-Pilipinas. Iboto ang maka-Pilipinas. Yeah, makakalayan, ito'y ipaglalaban, makakapayapaan, ayaw ng karahasan, makabatas at makabayan, masigasig tumulong, makaahon ang bawat isa. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at
Higit sa lahat, maka-Diyos siya dapat. Sa pagpinag-inalato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian. Maka-Pilipinas, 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 iboto ang Maka-Pilipinas, Maka-Pilipinas. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV.